Motorista sira ne'ebé kondús kareta Estadu balun la iha karta kondusaun. Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste deteta motorista balun ne'ebé mak kondús transporte instituisaun Estadu nian barak mak la iha karta kondusaun. Portavós PNTL, Superintendente Xefe João Belo dos Reis, informa ba autoridade sira ne'ebé hala'o knaar iha instituisaun governu nian atu haree didi'ak molok entrega fasilidade hanesan kareta no motorizada ba motorista no funsionáriu sira atu hala'o servisu. Atu informa mós ba autoridades parte instituisaun governu nian. Ami deteta katak kondutór balu lori kareta governu, motorizada governu, maibé karta kondusaun la iha. Ha'u hanoin presiza atensaun ba asuntu ne'e mai tanba autoridade sira ne'ebé mak servisu iha governu, instituisaun Estadu sira tenke fó ezemplu uluk ba ita-nia sidadaun sira ne'ebé kondús transporte iha públiku. Kondutór balu, kondutór kareta nian, balu motorizada, ne'ebé kuandu instituisaun Estadu nian atu permite ninia staff sira atu fó kareta Estadu ka motorizada tenke iha karta kondusaun. Tanba ida-ne'e krime. Ne'ebé husu ba diresaun hotu-hotu ne'ebé atu fasilita transporte ba nia funsionáriu sira tenke iha karta kondusaun. Iha semana kotuk ema na'in-tolu funsionáriu Estadu mak ita identifika hanesan sira la iha karta kondusaun, wainhira kondús motór ka kareta. Aleinde ne'e, kondutór sira ne'ebé mak kondús transporte públiku, privada no mós instituisaun Estadu nian ne'ebé mak la iha karta kondusaun, sei regula tuir lei Kódigu Estrada ne'ebé mak iha ona. Lúcio Correia, Denis de Melo, GMN.